Medida prevensaun ba moras dengue iha bairru laran. Dengue atu hanesan moras flu no da'et liuhusi susuk Aedes aegypti ne'ebé infetadu ho virus dengue bainhira tata ita. Susuk Aedes presiza de'it bee nalihun uitoan ne'ebé moos atu halo sai hanesan sira-nia knook. Susuk tolun iha fatin hanesan iha fatin soe lixu jerál, valeta, no sasán sira seluk ne'ebé ema soe arbiru de'it, bele fó risku ba ita-nia an, ita-nia família, no viziñu sira. Halo ita-nia bairru livre husi susuk ne'e di'ak ba ita. No ida-ne'e sai nu'udar ita hotu nia responsabilidade. Labele soe botir, kaixa plástiku, roda, nuu kakun, no sasán seluk ne'ebé halo bee nalihun iha uma ninin, tanba bele halo susuk tolun iha laran. Keta soe lixu arbiru. Hakoi lata, masa mamuk, no sasán sira ne'ebé bele halo bee nalihun. Karik bee labele maran, uza abate hodi bele hamate susuk. Tenke halo limpeza iha fatin públiku sira hanesan ospitál, edifísiu, eskola no jardín sira, atu nune'e susuk labele moris iha ne'ebá.